Хойтӕ кӕрунмӕ бахӕццӕ, ӕма Томмохтар ӕмбалӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры сӕйраг студийы. Уезӕр хорз ӕмӕ лолыхаттдӕр хорзизӕртӕ цӕуӕт. Эфиры национ телепроект Кафт ӕвзарӕнтӕн сӕ дыккаг хай. Ибон къуыри уыд ӕвзарӕнтӕн сӕ фыццаг хай. Ӕртӕн-иу хайадисӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд 15. Хайадисджытӕ иууылдӕр сӕхи тынг цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ мӕнӕ ацы сценӕмӕ ныфс нӕ ис ӕмӕ рахиздзысты тынгӕй. Ныр та нӕ раст ӕмӕ карз кафтывӕрӕг хореографты кой ракӕнон. Хорз сӕ феппӕлон ӕндӕра фыццаг туры фыццаг хойӕн тынг карз уыдысты ӕмӕ хайадисджыты не взӕрстой. Нӕ кафтывӕрӕг хореографтӕ сты ӕртӕ: Хуыгаты Диана, Ирыстоны сгуыхт артист, кафыд Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы», у ансамбль «Ирон-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг. 2023 азы ансамбль «Ирон» хорзӕхджын ӕрцыд Амыраны статуэткӕйӕ. Куыд афӕдзы хуыздӕр ансамбль афтӕ. Къӕбулты Виктория, кафыд Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Ныртӕккӕ у ансамбль «Ирон-ы балетмейстер». Ӕрсойты Ирена, кафы Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Кусы ансамбль Ныфс-ы хореографӕй. Ансамблӕн бантыст фестивалӕй ӕмӕ конкурстӕй призон бынӕттӕ рхӕссын. Хайадисӕг цӕмӕй проект дарддӕр баззайа, уый тыххӕй йын проекты сӕрмагонд рухсытӕй ӕнӕмӕнгдӕр иу уӕддӕр хъуамӕ ссудза. Куы нӕ ссудза рухс, уӕд хайадисӕг проектмӕ нӕ бахауд. Кафтывӕрджытӕ нӕм хорз ис. Нырма нӕ хъӕуы кафджытӕ равзарын. Ӕмӕ райдайӕм Тъбеты хъӕуы ансамблӕй. Дӕ бон хорз. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Горский. Нормоннӕй зӕхх кӕй дзурыс? Ӕртӕ хореографӕй кӕй дзурыс? Ирена. Бузныг дын. Мӕ Ирина цӕмӕ равзӕрстон? Цӕмӕ равзӕрстон? Итхӕрмашан. Кофемӕ уымӕ цӕуыс? Хорз Ослан, бузныг дын сӕрибар дӕ. Салам. Салам дӕт. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Кӕй сӕвзӕрыс? Ирина. Цӕмӕ? Бузныг дын. Бузныг дын, сӕрибар дӕ. Ныр та бакӕсӕм Дзобы арӕхстдзинадмӕ. Дӕ ном куыд хуыйны? Афина. Уый рӕсугъд чызг дӕ ма бацӕттӕ кодтай? Хонга. Умница. Сасазыдылша. Опт. Молодец. Куыд зынтӕй загътой. Офино кӕй сӕвзорс? Уӕздан. Диана. Молодец. Ма цӕмӕ равзӕрстай Диана? Дадам фӕтӕргӕ уыдзӕн уртӕ Виктория. На. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр нӕ тынг фӕцыдис. Тынг. Дӕ ном куыд хуыйны? Аслан. Аслан. Цы нын акафтӕ? Хонга. Тынг хорз. Виктория дӕ йӕ къорд мойсто, орфӕн кӕнӕм. Дӕ бон хорз? Салам. Хорз. Цы нын акафтӕ? Хонга. Хонга. Вахуыргӕнӕг чи у? Агунда. Санакоева. Мама наирын сывӕллӕттӕ хостюран дӕр Агунда Санакоева у. Уыдонӕн дӕр чидӕр Дӕр чидӕр. Тынг раст кафынч, хонга. Тынг раст кафынч. Хонга тынг рӕсугъд. Кафт, хонга кафт тынг зын кафӕн у мӕ гыццылтӕн уӕлдай дӕр та мӕн авдазыд сывӕллон кӕсы уыди. Уый тынг раст кафыди къахӕй дӕр мӕ къухӕй дӕр. Йӕ сӕр дӕр тынг рӕсугъд базилдта. Йӕ манера дӕр тынг хорз уыди. Хъӕумӕ абаргӕйӕ, ома хъӕуты скъола тынг хорз скъола. Баззад сын и тынг хорз техникӕ. Хонгӕ кафтӕн дӕр ма ибон фыццаг ӕвзӕрсты дӕр симды кафтӕн дӕр афтӕ нӕ уыд. Диана бузныг. Йӕ номӕй. Цӕмӕй равзӕрстай? Тынг рӕсугъд чызг у, тынг ӕй фӕнды кафын, йӕ хуызыл дӕр зыны мӕ фӕнды кафын. Йӕ къахмӕ йӕ къухайсты дӕр, алы къахмӕ къухайсты дӕр ын цыдӕр удварн вӕрди. Мӕ уый тыххӕй фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг дын, Диана. Дӕхи фӕнды Дианамӕ? Цы гӕнӕн ын и? Бузныг дын. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Цы нын басӕттӕг? Хонга. Арфӕ кӕнӕм Викторы къорды дӕм. Ныр ӕрхӕццӕ ансамбль Ирон рӕстӕг. Цалынмӕ нӕ райдыдтон, уӕдмӕ сын мӕнӕ сӕ къухдарӕггӕнӕгы бафӕрсун. Куыд сӕм уыдзынӕ, карз ӕви? Нырма тынг хӕларзӕрдӕ дысут, нӕй, алкӕй дӕр равзӕрстат. Кидӕйддӕр дзуд. Фенӕм, чи куыд равдисы йӕхиуымӕ гӕсгӕ. На, хорз куы нӕ стӕм. Ӕппындӕр хорз не стӕм, кӕмӕ сымбӕлы, уый хафтӕ исӕм. Уӕлӕнгай олцауозӕм. Ирын цъус лӕмӕгъдӕр мӕсти фӕстагмӕ фенджыстӕм, чи йӕхи куыд равдисти, уымӕ гӕсгӕ. Виктор, та цы зӕгъдзынӕ? Тъбетмӕ зӕлӕй зӕгъджынӕ. Смах журут асхаттам ӕгӕр фӕлмӕн стут. Фӕлмӕн не стӕм. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг тынг хорз бакуыстой. Тынг хорз у сӕ кафт. Сӕ уагахаст ирон кафтмӕ тынг фӕцыд нӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй цӕвзарӕм. Ӕндӕра цӕуӕд нӕ равзӕрстаиккам, афтӕ куы нӕ уыдаиккой, уӕд. Бузныг. Махуӕттӕ дӕр афтӕ, чи йӕхи куыд равдиса, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ фендзыстӕм, Ильдар Иринамӕ куыд ацыд. Зындӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхиуӕтты взорын зындӕр у. Нӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕхиуӕтты мах нӕхуыдтӕг ӕвзӕрстаиккам, афтӕ зын у дӕхионы куы взорай. Фӕлӕ фенджыстӕм. Абон хорз. Салам. Дӕ ном цы хуыйны? Арсоев Артур. Адӕм мӕ мыггагӕй дӕ, нӕ? Шыныноков Артур. Горский. Ма фӕхудинаг кӕн. I think хорз лӕг. Тыхстӕ зыныдыл. Артур кафы тынг цъус рӕстӕг, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ хи равдыста. Мӕ тынг фӕнды кафын, тынг ӕй фӕнды. Зынел дуозиттӕ мӕнӕ кафын. Мӕ тынг фӕнды кафын. Ентӕккӕ кусы йӕхиуыл тынг. Уый размӕ афтӕ тынг нӕ куыста, фӕлӕ хирын проектмӕ куы басыди, уымӕ гӕсгӕ залмӕ куы бахизын, уӕд ӕрмӕстдӕр кусы, раст босы кӕнджын кусджын. Хӕй тыххӕй дӕ исы, мӕ дын ма дын дӕттӕм шанс. Мӕн зыны хулӕфт кӕн йӕхи дӕр радта. Музыка фӕкъуыхци, фӕлӕ ӕрчахста, рлӕууыд иу дӕр хорз нысаниуӕг у, фӕлӕ фылдӕр кусын хъауджы нысанмӕ зонай. Бузныг дӕн. Абон хорз. Дӕ бон хорз. Давид зӕгъгӕ, нӕ? Давид. Шыныноков чыны? Горский. Повс. Равзор. Диана. Хорз. Бузныг. Дӕ бон хорз. Дӕ ном нын зӕгъджынӕ? Мӕ шы басӕттӕ кодтай. Хунга. цӕмӕннӕ сыгъд? Хъыгагӕн ӕм тынг ӕм лӕмбынӕг ӕм кастӕн, мӕ йӕ сӕсты хаутӕ, йӕ сӕсты каст, иуылдӕр касти зӕхмӕ. Цыдӕр момент иу скасти, мӕ мӕнӕ балхӕдта гыццыл, а так все отлично на самом деле. Тынг рӕсугъд чызг дӕ, исты нал сыдоннытӕ дӕр, бӕрзонд, дӕ хуыз дӕр. Просто гыццыл къуымы зрителимӕ зонай кусын. Кӕмдӕр зрителмӕ бахудын, кӕмдӕр стрелкотӕ каразай, уӕддӕр афтӕ. Хъуамӕ скӕсай, стетар кӕсай, фефсӕрмы уай. Хонгӕн йӕ кафтӕн йе гъдау хӕви мидӕг ис. Хорошо? Бузныг дын. Бузныг дын. Виктория ӕвзӕрс. Мадӕ норфа кӕнӕм. Джана мӕ къохойсто мӕнӕн куыд у? Тыхджын хорз. Уӕ бон хорз. Салам. Дӕ ном нын зӕгъ. Кудзева Мария. Цы бацӕттӕ кодтай? Осетинский переплёс. Дӕхи кӕм фӕнды? Викамӕ. Ade Veganist-Doktor. Хӕссынӕй кодтон. Нӕ йӕ хъуымӕ сыгътон, фӕлӕ Айрохӕй, айрохи. Кӕсыныл фӕдӕн. Ӕз та Викайы тыххӕй не сыгътон, зӕ Вика моша мӕм ужигар бирӕимӕ. Кӕсыныл. Ирина Ивановна, моничом. Ирина Мошавджи. Ирина Ивановна, ничим было. Уӕ бон хорз. Салам. Дӕ ном? Мамиты Милана. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Девичи. Девичи. Табуафси. Шардак, шардак, Охан чызгай нӕ фӕллайы. Ерыс куысты шардак, шардак, Охан чызгай нӕ фӕллайы. Урс дӕлӕхъуыры кӕлӕт ӕрфыг Сахъ лӕппуйы зӕрдӕйы зыныгон. Урс дӕлӕхъуыры кӕлӕт ӕрфыг Сахъ лӕппуйы зӕрдӕйы зыныгон. Кӕмӕ дӕ фӕндыдис, растӕй зӕгъ. Сымахмӕ. Мӕнмӕ дӕ фӕндыдис. Ома мӕмӕ дӕ лӕмбынӕг байхъус. Кӕд дӕ мӕнмӕ фӕндыдис, уӕд. Тынг рӕсугъд чызг дӕ, тынг дзӕбӕх кафы. Зӕны йыл, что йӕ мидӕг ис кафтӕн, кафт ӕмбары шы уый. Фӕлӕ дын на будущее бакусдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дӕхӕдӕг вӕрдтай кафты? Куы хызтӕ, уӕд раст вадри рахызтӕ. Уӕд рӕсугъддӕр уыдаид под музыку. Раз вашыдтӕ музыка тынг цъусгай уыдис. Ты старалась, цӕмӕй йӕ мӕн афтӕ ссӕв кӕнай, фӕлӕ кӕмдӕр, уӕддӕр музыка дӕр хызон уыдис. Дӕ бон у мӕ монын иу хатт акафай, фӕлӕ раст вадрийӕ. Гӕнӕн ис. Хӕви тыххӕй не ссыгътам мохтӕ рухсытӕ. Йӕхи вӕрд уыди, фӕлӕ йӕ нӕ сывӕрдта. Нӕ равдыста, сыджы ӕвдисын уый. Ерыс куысты шардак, шардак, Махӕн чызгай нӕ фӕллайы. Ерыс куысты шардак, чызгай нӕ фӕллайы. Урс дӕлӕхъуыры кӕлӕт ӕрфыгон. Сахъ лӕппуйы зӕрдӕйы зыныгон. Урс Кофт фӕудджындӕр Милана. Гыццыл ма узыгамӕ хуыздӕр кус. Бакусджыстӕм. Колхозон чызг нӕу, фӕлӕ кусаг чызг у. Йӕхиуыл кусы. Уарзы кафын. Ахуыр кӕнын. О, активон чызг у. Активон чызг. Алы проекты дӕр вӕййы. Алы проекты дӕр ам вӕййы, Ацы зонӕм ӕй. фӕстаг проект. Хорз, Милана, арфӕ дын кӕнӕм. Сӕрибар дӕ. Абон та хорз. Салам дӕуӕд. Цы нын бацӕттӕ кодтай дӕ? Горский. Абуапси бакӕсӕм. Виктория Васильевна ма. Уӕ бон хорз. Салам. Салам дӕт. Мӕ ном хуыйны Джиоты Тимур. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Горский. Тынг зын у нӕхи Тынг зын у нӕхи кусын. сывӕллӕтты Ӕндӕр взарӕн у искӕй тынг сывӕллӕттӕ зын. койт куыд хуыздӕр дӕр ын чондӕр оид, фӕлӕ афтӕ тынг зын у кусын. Тимур, кӕмӕ дӕ фӕнды зӕгъ дӕхӕдӕг? Викториямӕ. Хорз, бузныг дын. Уӕ бон та хорз. Ӕз дӕн Дыгъуызты Максим. Кафыс? Дӕ бон хорз. Ансамбль Ирона. Мӕнӕ шы кафт бацӕттӕ кодта Зилгӕ. Вика? Зилгӕ кафт. Зилгӕ. Бузныг. Дӕхи фӕнды? Кӕмӕ? Зӕгъӕм дын. Кӕмӕ дӕ фӕнды? Махо. Офта, ровзо. Ма дын мӕ йеддӕмӕ ничи сцыхта рухс. Джанама. Сочт мӕммӕ. Нӕу йӕ Виктория Васильевна ма фӕндыдаид. Гыццылӕй йӕ уый хъомыл кодта, фӕлӕ разы сцыхта рухс мӕммӕ. Уӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Къулеба Васили. Дӕ бон хорз, Васили. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Горский. Иуылдӕр кафынц Горский. Ровзо. Виктория Васильевна. Джоной дӕм ӕмбӕлди. Ӕз дын ысцыхтон фыццаг рухс. Ӕз та дыккаг. О, ма Виктория Ма йыл фӕхыл та хорзӕх. Хорз у мӕ. Уӕ бон хорз. Салам дӕ уӕд, Аманда. Кокуйтӕй, нӕ? Амон дӕхи фӕнды, Виктория? Уе. Нӕй загътай. Нӕй дын зӕгъӕм ӕртӕ рухсдӕр ссыгътой, ӕд кӕй равзӕрстай? Виктория Васильевна. Он дӕр гӕнӕн дын нал и. Адан нор фӕкӕнӕм, иннӕ хатт дӕр та рухс райс. Уӕ бон хорз, мӕ ном Гӕбӕроты Стелла. Салам дӕ уӕд. Шы нын башӕттӕ кодтай? Сиргӕ. Бузныг дын, Стелло. Иннӕ хатт дӕр дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Сӕрибар дӕн. Цӕмӕннӕ ис ирвӕзт? Раст репетицийы рӕстӕджы дӕр бирӕ уайзӕфтӕ фӕкодтам размӕ дӕр. Раст нӕ кафы сиргӕ. Мӕ нӕ раст кӕны иу къухӕй раст кафы, иннӕ къухӕй та раст нӕ кафы. Мӕ рахиз къухӕй раст саразы, стӕй галиу къухӕй раст нӕ саразы. Мӕ фӕстагмӕ та музыкӕмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр Размӕ тактмӕ нӕ хаудта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах ученик у, фӕлӕ раст нӕ кафыди мӕ уый тыххӕй нӕ равзӕрста. Размӕ дӕр куы рӕзт, уӕд уже музыкӕмӕ нал хъуыста. Музыкӕйы разӕй тагъд кодта. Адӕм бузныг. Иннӕ хатт сырӕздзӕн ӕмӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Абон хорз. Салам. Салам. Шы нын башӕттӕ кодтай? Хӕххон чызгы кафт. Хӕххон чызгы кафт. Ме афтӕ рӕсугъд акафтӕ дӕхӕдӕг куыд рӕсугъд дӕ. Фенӕм дӕ? Диссаджы кофтын фӕкодтам ӕн рухстӕ цӕннӕ сыгътат Ирина ӕмӕ Виктория. Ӕныр Ирина ӕмбарын ныфс охыргӕнӕг у, фӕлӕ ды та ирон ӕмӕ цӕмӕннӕ, цӕм офтӕ? Ахуыргӕнӕгӕй нӕ афтӕ зӕгъджынӕн. Хъыгагӕн нын ис бынат нӕй. Уже толки высокӕнӕм цы сывӕллӕтты снабират кодтам, уыдонмӕ гӕсгӕ. Нырма нын ӕртыккаг этап дӕр ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕй дӕр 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 хъуамӕ равзарӕм, фенӕм сӕ. Тауджыны ма ничи ййафы. Уый тыххӕй никӕй уал ӕвзары. Уымӕн нал ӕвзарын, ӕндӕр афонмӕ та блюзтӕ раиккой. Афонмӕ та Иринамӕ сӕуиккой иуылдӕр. Ӕмӕ нын чат бадын, ӕндӕра куыннӕ сӕнчмӕ зӕрдӕмӕ. Бакӕсӕм ар. Хорз уӕдӕ, арфӕ дын кӕнӕм. Дианнаимӕ-иу тынг бакусут, цӕмӕй нӕ хатыртӕ рухс судзой. Бабунтӕ хорз. Салам. Цы нын бацӕттӕ кодтай, Мария? Плавный. Виктория дӕхимӕ айстам, мӕ арфӕ кӕнӕм. Тынг рӕсугъд какафыдтӕ. Дӕ чызгы цӕмӕн нӕ райстай? Мӕ чызгы тыххӕй нӕ зӕгъджынӕн, фӕлӕ сывӕллон тыххӕй зӕгъджынӕн. Йӕ азтӕм гӕсгӕ, куыд гыццыл у нырма азтӕй, афтӕ плавный кафтӕн йӕ мидис ӕмбары. Мӕ къуымбасы слӕууыдис. Плавный кафт куыд хъӕуы кафын, къух куыд хъӕуы исын, бакаст куыд хъӕуы, удӕй йӕ ӕмбары. Уымӕ гӕсгӕ тынг хорз Акастдӕр афтӕ нӕ сты, мӕнӕ сразу сӕсӕтӕфтӕ кодта. Алцыдӕр тынг уӕздан аразыс. Гыццылӕй фӕстӕмӕ афтӕ у. Гыццылӕй мӕм ӕрбацыди, иӕдӕй нырмӕ йын Иисусы мидӕгӕй усы ахаст. Уымӕн гӕсгӕ. Йӕ музыкӕ дӕр у тынг зын. Зын музыкӕ. Мӕ йӕ тынг ӕмбары. Ашы музыкӕ профессионалон кафӕггӕнджытӕ дӕр не мбарын байдайынц, уымӕ тынг разный размертӕджи музыкӕ мидӕг. Йӕ разный у. Фӕлӕ Мария тынг дзӕбӕх ӕмбары, мидӕгӕй дӕр ӕмбары, куыд ӕй хъӕуы кафын, ирондзинад дӕр дӕтты тынг хорз. Бузныг уын. Дӕхӕдӕг райгонд дӕ дӕхицӕй? Хорз дӕ, сӕрибар дӕм. Бабонтӕ хорз. Дӕ ном дӕ мыггаг? Къозонты Милана. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Симд. Табуафси. Бузныг дын, диссаджы кофт сын фӕкодтой, фӕлӕ хъыгагӕн кӕсыс. Зианодӕн ӕрӕвзӕрста. Иу аз дӕр нӕм нӕ сӕвы. Уымӕ гӕсгӕ тынг хорз сахуыр ис. Дарддӕр Фӕлӕ йӕ нырма хъӕуы кусын. Кусын хъӕуы. Мӕ бон хорз. Мӕнӕн хуыйны Собаты Лера. Цы нын бацӕттӕ кодтай, Лера? Симд. Равзар. Виктория Васильевна. Мӕ бон хорз, мӕнӕ мӕ ном Бестаева Ника. Шнынкофыс Ника? Хонга. Хонга кофт? Хонга. Ирино, наимодон ис рӕстӕг, дӕ бон у мӕ охӕссой дӕхимӕ. Как раз Ирина ихуызӕн артистичный чызг у, тынг ӕй фӕнды космокас. Охо. Иринаимӕ хорз Эн бафидыдтай. дуоты хсӕн, Фӕлӕ да. хъыгагӕнӕн Джономӕ куы ноцой, уӕд дӕ ирумӕ. Смохын ниссыгъта. Ez jó kottom, és ferdíszogál. Az abtagatomanittamani csisztohtoru. Виктория, иттама Ez inni alaphatár szúzsön ruhsz. Ас сывӕллонӕн. Уӕдӕ иннӕртӕ дӕр Тынг сыгътот хорз рухсна. сывӕллон у. Ӕртӕ дӕр ныссыгътот рухсы Тынг. ӕд рохзор. Иви Виктория дыууӕ. Васильевна ниссыгъта. Ну, ӕз ӕй не ссыгътон, фӕлӕ йын ӕй химидӕг ын алыхатт дӕр сузын. Джоно ви Ирено. Хуыгаты Диана. Симды солистка. Ez дӕр афтӕ сарӕзтаин. Фыццаг дын ниссыгъта рухс. Молодец дӕ. Уӕ бонтӕ хорз. Салам. Мӕ ном Бибылты Лиза. Цы нын бацӕттӕ кодтай, Лиза? Хонгӕ. Ровзор. Ӕрсойты Иринӕ. Бузныг дын. Мӕ бонтӕ хорз. Джиоты Яна. Чи нын акафджынӕ? Сиргӕ. Табуафси. Виктория Васильевна. Уӕдӕ ныр фӕкӕнӕм. Ӕвзорӕнты дыккаг хай дӕр та йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Абон иуыл фылдӕр йӕ къордмӕ райста Диана. Ног къуыри командӕтӕ ӕмбырдгонд фӕуыдзысты, ӕмӕ сценӕ кафтӕвӕрӕг хореографтӕм разӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр ӕмӕ зын куыст. Махмӕ та нӕ телекӕсджытӕ цымыдисон эфиртӕ. Кафтӕвӕрджытӕ темӕтӕм гӕсгӕ райдайдзысты сӕ къордтӕ цӕттӕ кӕнын. Ерыс тынг карз ӕмӕ рӕсугъд уыдзӕн. Нырол хӕрзӕхсӕв, ӕмӕ алчидӕр йӕ цард рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитӕд.